El bruxismo realmente, la manera de evitarlo es primero que sea detectado por el profesional, que en muchas ocasiones no es únicamente el cirujano dentista en este caso, llega a ser detectado en muchas ocasiones por el otorrinolaringólogo, incluso por el neurólogo, porque los pacientes acuden a las consultas con el otorrino por situaciones de mareo o llegan a recurrir a la consulta con el neurólogo por dolores de cabeza, y ellos son los que se dan cuenta que por el hecho de apretar o rechinar los dientes existe este problema. Y la solución real que existe es poner un aparato que se llaman guardas oclusales. Actualmente los guardas oclusales son muy cómodos, son aparatos que podemos usar generalmente al dormir o en muchas ocasiones cuando ya estamos conscientes que durante el día, incluso al manejar o al estar en la computadora, estamos apretando los dientes, también es recomendable el uso del guarda. El guarda oclusal existe en diferentes calibres y se va ajustando de acuerdo a la necesidad de cada paciente. Verdaderamente el guarda es la solución óptima, sin necesidad de medicamentos que sean relajantes musculares o de otro tipo.